May lahaway, ayaw lunukin. Gilidi. May kiliti na dito. Nya, Lola! Hello! Yan na mama, kaya niyang gawin. Yan, kaya niya nang isubo. O. Kaya niya nang gawin. Parang hindi nagpabakuna. Pabakaw na lang, tinusok yan kanina dito. Oh. Lakas na ng kiliti. Nasaan kiliti? Laki na niya ma. Sabi ni Doc, parang 1-year-old na daw. Naging bata. Oh, nag-burp. Excuse me. May kiliti. May kiliti siya sa neck. Hey, mommy. Hey, mommy. Ari. Sa pakatuloy. Yan, kaya niya na tumayo mag-isa, oh. Stand up, up. Stand up, up. Stand up. Stand up. Walk, walk. Walk, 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 walk. Walk. Ang laki ng step. Ang laki ng panga. Ang laki naman. Lang. Step, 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 step. Forward. Forward, baby, not backward. Forward, baby. Sajiro. Ayaw, ayaw. Sajiro. Bye-bye. Bye-bye, Lola. Bye-bye. See you soon. See you in December.